Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Nanga seremonia di fiti so okasi, presidenti Chandrika Persat Santokhi, tu de wroko, 22 maart, na Presidenti Paleis kisi den papira fu ambasadoro Mario Fontilia Chan fu Filipijnen nanga Monica Micaela Stirbu fu Romania. Geloofsbrieven, papira di e sori na den na ambasadoro fu den kondre ini Sranan. Den amba teki na okasi fu kruderi wantu aferti nanga presidenti di de na talmenti fu den kondre nanga wi Sranan. Na a SRS radioprograma Bel Taki nanga den Tiriman, munde 22 fu maart, bebes ministri Albert Ramdin sori sma di ben bel aksi sma di a winti srefi di den e bro e aka den na den gorogoro. Ministri sori taki fu man kruderi stinga nanga abra watra kondre, wi sa mu sori fesi na konferensi. Wi leki borgu e dede gi Sranan. Ma na abra watra son sma e aksi o pe Sranan de te den kba seki yu anu. O fa wi kan hari bisnisman kon opo den wrokope ini Sranan te den no e si wi fesi nanga fraga abra watra na konferensi. Munde 21 fu maart, wan granlanti delegasi go fisiti den kontre na Kriola, Saramaka. Sudati afersi ministri Matura, gesonta afersi ministri Ramdin, LVV Driko Jairam, ben go hori baka gi komsarsi Sherin Bansi Durga Yana. Den pramisi baka di den wakawaka luku fu teki neti meki dei, dan hari owei kon luku, kon sabi o fa a presi di e sungu sensi Columbus ten kan seti so fasi taki prani gronman no e lasi den prani moro, borgu no e lasi ini noso sani, te hebi alen fadon yana. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.